Uthithire course iriku riu? Medical lab. Kirema mbuga kwona ndina kia kirema giki, i mama uu untemere. Gwatuika nio nkathikwa 2 years. Uni andi indarite rumande. Ndararire rumande for 21 days. When I was 18. Mwari umwe ambira, "Rija thina au na niu uthongi." Alafu ndona uria bakung'ara ri, ndirathamba bwega buru kabisa. Na ndirang'ara vizuri, ndiraumira golden chick. Ukerwa, wona nto murume, ugetanie na wate ambite gukurea. Ibwega ikuriunga kiri channel iji ya Irene Karamta Masaki, ngakuromba ukeja kwithirwa uti subscribe ite, tafadhali subscribe, ni kenda twita na mbere kwigua ngono mwanya mwanya. Jaka withire aja nkuretagira ngono mono mono iria igu touch lives, kana ngono iria igukuringithia uria uri, rugono rwa gugwikira inya na rugono kinya rwa gutuma ukathoma gintu kimwe kana biiri. Na narua ndi na the most famous presenter in Meru, the most loved presenter in Meru, etagwa Bessy Nkirote Siribana, bumujija Siribana, and it is my happiness to host her here. Na ingwitikia bukagwirirwa. Karibu Siri. Thank you. Habari yaku? Imbui. Kwani bui? Ndi sawa buru. Mwiri na mitugo. Turigane tariki 18 miaka 2 ithiri. Tariki 18? Tariki 18? Last year. Tariki 18? Last year iro twonene. Twonanite mwaka juu inya ethira shift chitherwa cikurukana. Atukurukana. Now, kwenu Meru na? Uni nchiariri Meru, antu gwitawa, tugitaga Kithoka sub location. Nyaki location niu yetagwa by then. Niu ndachiariku. Ime indaumire, niu yetagwa by then. Na antu gwitawa Gichunge, Mwanika. Mwanika. Ii. Mwanika, I think, is a famous place. Ii, Mwanika. Ii, kwa yetwa Mwanika. Ii, e Methodist ya Mwanika. Kwou riria ndari moni ndetanga Methodist iu nkija gukinyia mianu je uria ugwita ikura, ikura. Noguo kinyagia mari mutoki uma. Urenda kwijuka riu. Mutu ugeta ukiuma, ugeta ukiona jaria utibati kuthithia na jaria ubati kuthithia. Ii. I'm the second born in a family of six. Twambiritue i muthaka, gatumwite muthaka thaa ii, tutumba mwita i boy, kana tu i boy. Twambiritue i a boy. I a boy. Riu anga, ndakurire gatigati ka boys. Ndathomere Gichunge Primary. Ndaconoki mono. Ndatigaragia bairi ndigia na ndeebwa nyuma. Utongeria babe na? Na ndeebwa nyuma. Okay. Ndatigaragia bairi ndigia na ndeebwa. Na ntikari kurigia. Ndatigaragia bairi ndigia na ndeebwa nyuma. Nontu kia mbere indikana by then my mom arita ngugi cukuru. Kwou ndatonyere cukuru kwi mapema, kenda twitanagia, nontu ntikumba utigwa nja. Nandi kwou atwetanagia, twatinda nwe rukiri, ciakinya thaa 8 ngatonya kiracine. Ii, uu niu twaturanagia. Ndathomera Gichunge Primary School. Ndathithia class 8 ja bangi, by the way, ndari number one. Wow. Ni ndari number one. Congratulations. Na kuma ndakinya three, ndakinya class 3, twari na mwarimu wetawa Mrs Rengera. Twamwitaga Miriongera. Miriongera, ntuku imwe twithagia kigerio, uu no tuhinya ndaiyaa. Ka ndaiyaa kigerio. Kigerio ndaiyaa. Ndategerera mwari umwe tukuru, "What is your father's name?" Mwari uu aandikite ithe etagwa Peter Kathurima. Nandi aandika Peter Kathurima. Nandi uu ndigutegera. Ukobia uria? Ndigutegera ndonere Peter Kathu. Kathurima etathirire. Ndaandika Peter Kathu. Peter Kathu. Ii. Mukari. Ukwigua? Ndikurega kuthira, ndathiriria kairi. Nukwelewa Peter Kathurima kairi. Kairi. Ii. Alafu nandi uri kirasi iri ukuigua. Ndithiri. Ndacoka ndoria mwari umwe tukurua, "How old are you?" Ndoria mwari umwe, ndamuria. Utaere agwe mbia kurua? Ntije mbia ari na thina na uni. Ndoria mwari umwe, ndamuria, "Imbi uu, how old are you?" Mbati kwandika mbia, ambira mbikire two. Ndekira two. Au kwa years. Ndekira 2 years. Akwenda ukonia aria ndacanukire, na imbira mwarimu, ibwega inyethirwa na Ngai namurukiria, na ntetherie mono. Ndekira 2 years, ndacoka ndorua out, orua we go to church to pray, uu ndandikire we go to church, we go to church to eat. Nontu itweta itara thigunku kuria i. Na conko beja itwarija kanisene mwaneka. Kou ni ndaija kurija wa. Ndaija kurija ndariti. Kangwire, mpuru iria mwarimu Mary ampurire. Ndacambirue, uu muntu agwatagwa uu ampurire. Tinya muciari oku ati kugura uu. Nontu nukuririkana igita riu antu baurire. Mea nampuririe, na ndamwira uma ndaia. Andakopire kigeni. I nontu namburirie ethirwa uma nontu naiji baba atitagwa Peter Kairi. Na Peter Kairi. Naiji ntina Peter Kathu Kairi. Naiji ntina miaka 2. Ndacamurirwe mbona. Ndecire kucambirua. Kwambiria au, gwakara jeka kwi mbini eregete ukanduka. Mbini, ii, kwari first time I remember. Mbini ukandukira au. Kinya arimu baria bangitana, they can attest to this. Ntarara ncindi. Ntarara ncindi gutuika ndaa namba 2. Lakini akiri yaku uregete gwitithia ngugi, gwitithia ngugi. Ntarara. Ethira no, wina umi mwanka wa gwita kuuria mpandike. Ii, nontu tugwita second term, mathematics jaria ndonaa jaginkarira, ndatwira yani kumaka ibuku riakwa rionthe riria riari na masiru makorogocanio jaria mwarimu amaka, acira jaria tujetaga masiru, masiru jau, ukethira ngugi iria mbitite na arafu ndomba kubanga ngugi ekwa uria kubati kubangana. Kwa mbwe kabini gwikwa kakandukire kuringana na kuthugania gwakwa, na riria kigerio kiejire twathithia, you can't imagine mpumite namba 28, nkeja namba 1. 28 nkeja number 1. Etumire inya mwarimu ampa zawadi. From number 28 to number 1. Tarara ya bani. You broke the, I think, kwanza hii record hiyo ita Eta buge tona. From number 28 to 1. Wa? Ai, inya ni ngwe ndaigagua, ai, ndaciga bwana. Ai. Orikana iyo ugoro urakobagia riitwa. Karikana ini uria ndirakope riitwa. Na from au, nandi ndagererie kuwaka ndikenda nontu bwa maintain namba iria ekwa, itikeje gwita na muntu ungi. Nontu ndingicindwa ndigirika. Namba iria ekwa. Na indikana o twitite ou, twi class 5, tureta kuewa biewa, tweta kuewa, riu biaejanairwa chugu. Chugu, biewa bia antu baria bathithitie bwega division, no ndetite nontu bwa kuewa kimwaki. You can't imagine, ndacokere na biewa bithatu. Biewa bithatu. Ii, bithatu. Gwituika kuuma igita riu, guti muntu ungi, gwituika kuuma igita riu, guti muntu, kuuma riu ndabreakire that record, from number 20 to 1, guti ungi. Ndira recognized tu kinya kuu. Ndiraewa bia riu, twaewa miringiti ira muntu arara acagi. I'm very sure. Kinya ti school yenu aki. Record iyo ita broke. Kenya. Kenya. Nukora miringiti ira muntu, miringiti ira. Ingi muntu akinya ajuka nyanginyo ukacarisha yatigwa. Bas, ndejire na ithatu. We. Ii, na kuma au ntacindwa, mwanka class 8. Ndathiria class 8. Ndetwa Consolata Girls na Makuri Girls. Uni nontu kwi my auntie wari Consolata Girls, ndaopti gwita Consolata. Consolata Girls. Lakini ndigwita nao, indetire ndona muthomere juria jukuthomwa, ntiujwenda, lakini nyaku ntacindirwa by the way. Ntacindirwa. Nontu kinya nkiuma ku, kinya nkiuma ku, ndaumire nontu mbita kujoin Makuri Girls, bambitikiririe nontu bado kinya nau angi ndira performa. Ndeta Makuri Girls, iku ndathomere, iku ndathiririe. Mbere nthiria cukuru, term, kwe, gatuge second term, irio my mom ajirue, unfortunately arapass. Indagwatire grade injega mono nontu by then, ngwatite grade ya C plus. I was supposed to join university. University. But it didn't happen. Na kiria giatumire rega ku happen, nontu aja nyuma ekwa kwina bangi bairi banthingatite bari bakuthiria class 8, na ibendaa kujoin cukuru. Na i my dad riu nandi utigi. So, ebindire mpambe ndekane nakio. Mpambe ngi Ingikanyangie, ndamba gugikanyangia, kenda baria kethirwa kugwa kwenda gwitaita athithia ata, etaitaita. Igita riria my mom apasire, kambuge atiri, life gwetu ni echenjirie, na ti guchenjia iguchenjia uria wira iguchenjia. Guchenjia bungwa, nontu maisha jaria tutamenyerete ijo twambirie gukara. Nandi etwikire uuni, ini ngatigwa gukara nja, gukaria baba bangi. Nontu guti option ingi irio. Inkarire nja, ntwike, baba betawa housewife. We, no. Pengine bangi. So I became their mother, na ndakara, etwika ini ngakara nja, na mbakarie. No menye, ndambiririe gucugurika uria muciari o muntu mukomba gucugurika. From kuria, from kila kitu, yani, ti ubangirwa uringirwa thimu nontu baba teka akara akui. Baba arita ngugi Nakuru, ari driver truck, etithagia, uti na wateta South Africa na uko kwingine. Kwou no ete inya akathiria like 3 months. Kwou uria athithagia kwi brother owe atumaira mbeca, brother owe nandi niwe weja atuthithirie shopping na nuji iria atuthithirie nio tukang'anirwa nio. Kwou nandi, uu niu tweta, mieri iu ithatu ukare wiji uti muntu urio ogukwira biria ukaruga, guti muntu urio okwa mathina jaku, guti muntu urio kinya wajua okwira nwajitue. Kwerewa? Guti muntu urio ogukwira kinya nwajitue. Kwou indajukirie kanya ga kurera baria bangi, ndabarera, ndabarera. Tukuthira like 1 year, ndiragira uu, ndirona life yakwa tiu ndamitaririte uu. Menya ni mbithirwa ndi aggressive and I know that. Ndona life yakwa tiu ndamitaririte uu. I need to do something. Kethirwa igu support aana baba betu, I have to support them in all ways. Nontu kia mbere kinya ndakara nthiguru aa, baba nukwigua eringa mieri ing'ana? Miezi ngapi? Mieri 3. Kana ringi inya ageta 6 months. Kwou uria wotutegera, i brother uwe, brother uwe. Na nuiji nturene, kwou ni umwe na gutewa. Antu bajukagia babwika butei. Nontu indikana kuri igita rimwe riario, menya, maybe mbuga neighbors batethairwa baiji kethirwa my dad na provider. Neighbors ndi, mbuga baugaa ithina turija au tuthithagia atia tuka. Na arafu gukare wiji atiri, ndiri ana batigi bonka, guti mwana utithairwa akienda kululi. Kila mtu anataka kululi. O bonthe uti muntu utikwenda gutuika endie kusema. Kwou nukwera bagatuma karia gakurwa, gukurwa thaa 7 kuba barora ukiri, lakini nukumenya ni baruja ini ndetawa kubathurana. Nani ndari mukari ndabaura bonthe. Ndikana there was a time, ikwaci bia muturi birenjwa. Niamba. Somewhere turiganiritie no ikwaci bia birenjwa. Do you know ejire kubicwa gwetu na atejire wenka, ejire kinya na cibu. Eja gucwa ikwaci gwetu. Akiona iba gwatigirwe. Akiona batu twaterwe. Kwou au nio ikwaci biri. Areja baracwa, barabiaga, baracitira. Kwerewa? Arafu gwatuikika nukwerewa riria ana batigirwe bonka, nukwona baba bangi nabo be nyuma ekwa ndeji, beta cukuru. Beta bakerwa, ntikwerewa kethirwa arimu abarega kwerewa ana baba kabatigi, antu abajukia kanya ga kuba support. Ikugeria yani kubengiria kabisa. Nukwerewa? Nandi ana baria inya rimwe betaa cukuru, ukaigua mwarimu inya arita sauti cia kubagerera kanyua, kubera kwenu kurara kuringwa ituma na kuuga mbu. Of which tiu kwethairwa gukari. Ati neka ndengwa, ringi inya ndwaerwa, ukona guti muntu uria ukugutetera, ibwingo bukaitetera. Au nio ndaitire inya kumenya rights ciakwa. Nontu ndamwire ikeja kwithirwa aja, guti muciari uria ugututetera. Kwou i muntu kivya, mtu ajisimamishe kivyake. Au ndwae gwatana, akethirwa egwatana, ndwae uma bwa cukuru. Ikagwatana na ndwae witithira. Tukamerwa inya kiumia na twinthe. Twimerwa ja twinthe. Na inya antu ibaiji. Twamerwa ja, mwanka twambirie ukirwa. Ndwaerwa ukaigua. Ethirwa na bandewa bari au. Ntiumba story. Ii, nontu riu twamwire na turakara nthiguru na turetikanirie. Na turerana nontu ga tutigi twinka na antu baba. Mea minyo yango nutegaira. Ukona antu abambiria kugumena. Twambiria nandi kwamua kwindefend. Na uti gintu kingi gikithuku cha mwana munyi ambiririe kubanga kwindefend. Indikana kwi neighbor umwe wambiririe nandi nukwona uria muntu aeja too much kuburuma, kubumena, nukwerewa nontu gutina muciari. Akinya point imwe, atwita twana twa ntigwa. Untu buu bwandingithirie nkoro wite ina aria. Ii akirumana gwe twana twa ntigwa menya atonya ndene ate mathara. Uria akwenda atwira uria akwenda. Kathithia kila kitu nontu imbi bwamuthithia. Tikio bukathithia. Twatega tu tukauga baba akeja. Andi ntuku imwe, eta ambiria utwira my brother umwe, ugu nthingatite, amua ageta kumwita. Nukuelewa? Na riu ari kaiji, ti muntu umukuru, ikaiji, amua ageta umwita. Eta, agwita nandi nwiji riria twetereire ambiririe kurumana uu tutigwa, anga tukia tutu, anga what. Kwa mariitwa mainto jamwe ja jau jaria utiumba kuthithia buria. Uguo nukumenya muria u niejire gutuika ndwa. Gwi kirema mbuga kwona ndi na kia. Kirema giki, i mama uu untemere. Untema ngwire nontu indari ndikubanga. Uni nandi andirujaira. Ndamuurire mpurwa atona ndega nairwire Kenya. Mpurwa. Etagira borisi, ntuku iu ya mbere borisi yeja, yona, etegera, yona, emuria mwana uu nukuuga na kuurire. Menya ntang'ana au, ka ndanora ndekaira waist ya 24. Ii, waist ya 24 indi ndaria tuips twakwa. Ntathukiri mono. Andi nukwigua. Mama borisi yeja eregana u, na uri gwatuika no uri borisi embi, itwe turi borisi embira ngire bibi. Nandi mama nukumenya kugeria ukimania igamba ri. Areja kairi nandi na mukuru owe, gwe barareta ugacagaca iu arantira kiara. Ndiroja maiga. Menya antu batielewa story iu uria yetire, bathuganagia ni ana baria agiti. Ukwelewa? Ndiroja maiga. Ndirabathoga maiga, nontu ntina inya ingi. Ndabathogere maiga, ndaboraira bioni bia nyomba bionthe. Ndathiria kuboraira bagira borisi ri. Borisi eja u ni kwona bioni biuraine, ni kwona no meni ntamatukira by the way. Ndaborairire bioni nontu ampuirujaira. Na ni nontu ntikwelewa sheria. Ndiuga ati borisi eja nkamira, uni ankuirujaira. Ankuirujaira. Mea nukwelewa i muka na murume na barenda umpura. Bo tikwenda gwanja bampura. Ibo bari muka ndingarwe, muntu murume antingarwawe. Una ndabanga kuoja maiga. Ndabanga kuirwirira. Ng'ana uu ng'ana, ntakinyitie miaka 20. I was 18 years na some au. Indaikirue ri kwa borisi. Na ndathitangwa. Na ndarungama koti. Ngamba igamba ria kuura bioni bia itha. Ndarigamba. Twakinya antu amwe, gwatuika borisi ikwona ini ndari, yani I was found guilty, gwatuika imbatie ba convicted. Na ndatuikire kwou mbati kuthekwa itawa under probation kana i under what. Iu, gwatuika nio nkathekwa 2 years. Kwou igwatuikire mbite rumande, uni andi indarite rumande. Ndararire rumande for 21 days. Wina 18 years? When I was 18. Ndakarire rumande for 21 days. Mbeterete officer uria utumirwe kwetu. Eta, ae weja na ripoti na mbi nae, kenda riu mbitwa kotini, kairi nthithia atia? Ndekerue we netire na areja nayo. Na tugucoka kotini kairi, nontu officer agwita ripoti iria agwatire na uria we athiurukire na mbi, nwiji nuragia neighbors. Ntiji uronere tienda tukinya koti, gwatuika igamba riu riguteja nirua ntithekwa. Kwelewa? Ntithekwa miaka iria ngukari kuthithia atia? Kuthekwa. Kuthekwa. Story iu ethira. Story ikuthira na ndakara, irio ndakarakarire au, ndabanga kuumira. Ndikana ka ndaurire ukuura nontu ntingienda kwira aana baba bangi ndigwita, nontu bakaigua nkoro bubuthuku. Ndajukirie nguo ciakwa gatuka mbagikara ka black. Nti ngarama ntinya 10. Kwi mwari ugwetwa ukaraa Maua. Na indaiji Maua akaraa na ntaiji Maua ku. Lakini mbuga mbitanagia Murungu. Ndajukirie nguo ciakwa na gapaper bag. Ndaumira au. Ndauga nditie na njira nontu gwetu iramine. Mbite nkiromba ngari lift, ngari lift iria ikenda imbika Maua ri, nontu mwari umenya neja atwikumiria mono. Twira nari akaraa ngambi. Ndauga ndeta ndakinya ndoria. Andaiji na ndaiji muntu, inya ndithirwa i Nairobi mea ndiji o muchwa. Nontu ntaiji waigua place ya thoja Mwanika mea withugania. Mwanika ni au. Kwou atwiraga akaraa next Maua. Kwou nandi ndaiji riitwa riawe. Ndaumire au ndaromba ngari. Ndaromba lift ndeja kwona kirori kingi gia Sama Distributors. Ikio giankamatire. Utheri. Bambika, twakinya Muthara bangurira irio. Riu ndi kamwari kanini, gakathongi gacuku. Ndagurirwo irio. Ndagurirwo irio. Twakinya Maua, bambika nthi na bampa 200. Ii. Ndatonya, ndaboria Annex ni ariku, bamboneria barabara igutonya Annex. Ndatonya, ndambiria kuria we. Ndeta ndethira we indonerue, na ndeta na ndamwithira, ndamwira, ka ndeja njwira ngugi o yote ire, na ndari tayari kuakinya ngugi ya kirabu. Mwari ona we nwiye ari baba banini. Baba kibao 20, 30. Nandi nenda ku, she wanted to introduce me ki business iji. Koguo uria athithagia, nontu akaraa single. Kou nukumenyethania na antu bawe, uguo uria ukathithia gokebera. Ii, wambe umare. Athirie shughuli ciawe, riu ucoke. Kou ndirarara ndungi bathroom. Ii, several times. Ndungi bathroom nontu ri, uria wijire i murebi. Ungi weja nawe i murebi. Kou nandi ri, bathire shughuli bakamama kana bakaumara. Ka bakamama. Kou ugwe uti na gwa kumama. Na ugwe utimenya ibathiririe ni wiji inya umama gitine. Nontu batagwita. Kou ebinda ndare ndungi bathroom. Karakari o au, ndejire kwona mama umwe. Mama uu ndamwonere, na apasire Murungu amwikie bwega na akura. Etagwa Mama Makau. Muririkana mono ari Mwikamba. Ndireja kumwona mea uni nturite ndi mwari o uu igagua nkiaria. O ngita kugura na au into nkigura, nkigura ri, ndemwithire akigura nyanya somewhere. Ndaraniria nawe. Uu bweja friends tu uu, aria ndaria, aria tukaria. Nukwerewa, tukaria. Nandi twamenyana. Ntuku ingi twethanira uu. He ambire umekuwa shareholder yau. Ndamwira, ukona nandi twambiria kwaraniria, ndauga atiri, nka open up ki mama omba kuthinyia na ngugi ya nyomba, akathithia ati, agampa. Riria ndamwirire ndina kathina ndingienda guntethia, ambira, "Ii, no nkuthikire mbi." Riria ndamwire, cira ndamwira, "Naria nkaraa, uria gukari, uria kwithirwa gukari, nambi, nambi, nai, nai." Amburia, "Uthomete mwanka na?" Ndamwira, "Mwanka naria nthomete." Ambira, "Ndina salon, ndina salon ekwa." No wije wakara o nontu uria baria ari bau ndibatiga bakambia arita ngugi kwa DC. Maua. Ambira ari bau bayo ndibatiga salon ekwa bakaia. Ugwe no ngutrust ngagwika o. Wanjukairia i mbeca na ugimpandikaira ngugi iria ikuthithia ati? Ngugi iria ikuritwa. Niu ndathithirie. Ampandika. Ampandikire mucara wa 2,200 mweri. Indi ambira ona au urara no nao ukarara umiritie, twambe twibange nontu right now ntikwira ndomba i. Ndomba gugwakomodate gwakwa kana ndomba ugucwira aria ukamama. Kou umirie ona au. Mwiji nau ndathithirie ndambiria kumiria ona aria. Ka ngwiraga Ramta, nukwona riu ndarirwo mucara jwakwa jwa mbere jwa 2,200 nontu bu ntaitorite inya cumuni. Ndetire ndagura gitanda. Second hand. Gitanda kiu ndenderue 300, kingi kiingawa na muti na kamatress kayo 200. Ni mbeca ing'ana iu? 500. 500. Ndacoka, madam ungi o twari nawe plotini au, nontu nona, na nambira, ambira, "Uyu mwana umwega mono, ukenda gutonyera biacarene iriku?" Biacara iji, arampaga stove. Ii, nontu indamwiyire, ndamwira, "Ni mweri juju ungi ntithirwa ndi ariku?" Arampaga stove. Na arampa tusufuria twiri. Acoka ampenderia ri ka stool na kametha. Indi ambira, "Utiria thaa ii, ukandea mweri juriku?" Riu mea gutari na nyomba ciareagwa na deposit. Ndetire ndakombora nyomba e mbao somewhere, e 900. Indi ni yari na stima, na ruuji na kila kitu. Au nio ndambiririe life. Ndetire ndamama toro ntigukui muntu ndauga. Mamite toro ti muntu ukumburia. Ndauga, at least. Ndio karakara salon iria, indonera uria antu baba bakuthithia mitundu, bakwenda mitundu, ndagia interest e kwenda na kuthithia ate, na gucuka. Irio ndabangire ndauga no tuteka baba akuite ri, ntimucoe. Ii. Nandi nkari salon iu, na riria ndonere baba atikuncoa ni namenya baba kathorire irumi. Lakini ndauga ni nkamucoa. Ndauga ndaana, ntiuma nja. Ngeeta mburie my uncle riria baba akeeja, mwetere, na nkaromba mama uu rutha. Mwetere na kethirwa ni urume biiri athiria mbiname, ncoke mbije mbitie kai. Riu ndathirie ndiria ndaanire, ndeta my uncle ambira abau akeeja kiumia kiria kingi. Saturday, niguo arambire. Kwou ndetire ndauma ngugine kai, ndenama ngugine, ndauma Saturday iu ndaitia. Nontu indari ndikugia interest ya u antu bakuthithia mitundu, mbi, nukwerewa. Ndeja ndaria na baba, ndamwira baba nontu cukuru ni eremerere, gutimbikia gakosi inya kakiegi kana gakari uria gakethirwa gakari, uni ntina thina. Baba amburia ni iriku ukwenda gwita. Ndamwira ndenda kuthithia iu itawa hair design and beauty. Iu niyo nkwenda kuthithia. Amburia kwina o wene, ndamwira uti nao mbene, indi ngachwa. Ambira chwa, umiona, uthithie atia, umbire. Irio ndetire o ki mama uu urugurite salon. Ndeta ndamwira baba okwa narambirire akambikia cukuru, ina nyamu iria ithithagua. Irio mama uu agererie no nchwirire kila kitu, Karatina. Karatina College. Inao ndetire. Ndirauma nandi ngugine ndireta nariku? Karatina. Ndireta Karatina. Ndeta ndathithia design and beauty. Kwou ndejire ndi full magazine. Ndamithithia. Ndiumithithia ndakarakara na nyuki bungai. Iu hapa na pale nkithithagia tungi. Riu baba nari akuma nau arita ngugi areja na nyuki. Kwou indari na gwa kumama. Indaandikirwe ngugi e salon na ndarita ngugi, ndacoka ndeja inya nja, ndamiritarita makutano. Ndona ngugi yangera, ngugi i stress. Ndona iti utigia, utibie kurita kinya. Ngugi iria nkwendete mono. Na ndikuthoma mwaka nusu. Na utibie ngugi yumpa. Yani ngugi stress nontu uriagwa na commission. Ochuka, ethirwa ikimikwa waka, ya divide wa biu bona, divide by three. Ndi makutano ngita ngugi irio ndatirimanire na mama umwe opaka nono. Ici cia ni export, ngwitikia ciari export. Na uriagwa ochaura, ochaura, kuri uria apaka kanyamura kamwe getana ngirasi ijiri, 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 ijiri. Nandi tupaketi tuu, ka ngirasi ijiri, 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 aria ge 10, 10, 10. Umbira wikinya kung'ania mbeca itung'ana ugacaura. Wacaura tung'ana. Na ngugi itaitagwa kwa muthenya, ni utuku. Utuku irio bwarara ucaura utikumama. Kwou ndatinda salon, utuku ngeta ucaura. We, ni mwisho jatherwa jomi kithemba giki. Turie ndiri ni iriku ingi ngaita na gwi cukuri. Na tiga nkwire Mwathani uria ndombaa mwanka narua. Na imbira Ngai uu nampendete. Nontu kwi ngugi imwe ntatonyera. Nontu bamwe baria twarita abo ngugi ya gucaura nono, bari ba masafa. Kaja mono getie. Kaja mono, ndanakabana nabo kwingi mono, na antu bakwenda kumintroduce ki nini ii. Nandi ntuku imwe ndiukinyia antu amwe, mwari umwe ambira, "Rija thina au na niguo uthongi." Alafu ndona uria bakung'ara ri. Ndona uria bakung'ara nau. Na ndira tempted, by the way. I was tempted. Lakini ntamiritire nontu indombaa Murungu. Ndirathamba bwega muru, kabisa. Na ndirang'ara vizuri, ndiraumira golden chick. Ankwire. Wetete kudaringa riu? Ii. Gwateka nderora cia mbeca. Na mbitani, ndakarirue nthiguru uria umba gwikwa ni mwarimu kirasini. Ukerwa, wona nto murume, ugetanie na wate ambite ukuria. Na uriie. Na uriie. Ii, na nderwa ukagweta nthiguru ya ngiri. Ukuigua? Ukuigua nandi madam uria umintroducite, ambira atiri, ndarigia, no ukeja amenye uu ethirwa ndikurigia na andi we munenkere. No gakugai, no gakuria, ndauga oku, ndamuria mbi ugwo kenda aki mbeca iu ndariwa ngiri. Ambira ni 200 akija na naija aku turi. Withithagia 800 ndiri, si ni pesa mingi? Ndathamba. Riu gutikia ndari 22 by then. Ndathamba bwega kabisa, ndaumira golden chick. Ka nkwire, ugwa arume aba ndega, bakagwa i kaana. Kaana. Ii, bakarega buru. We ngwarageria umpendia kurarema. Onto murume uria aja akauga, "Igaka ari." Ui mwana wa cukuru. Ii, nontu indari akamwiri kanini na nthongi. Ui mwana wa cukuru, waturetera magamba. Bandegere buru utuku buu. Urarire mwanka che? Lakini mbira ingaiba, mbira buru. Ari, twakinyirie mwanka thaa 6 mwari, nontu inya watonere muguri. Turaana. Inya biashara yetu. Inya wote bionere ntuku iu. Na ndikira au nkauga atiri, kankanire muntu muthuku. Na ni netere mwari u. No itayo. No itayo. Mwanka narua. Mwanka narua no itayo. Turaana thaa 6 ciukinya turaana twa mama. Riu nene ndaigua uni ndaumira na mpia iria irandite. Riu mbikirite kaminiskirt kangi. Kangirini ganki ariku? Na kamwiri utigo? Ii, kangirini gankia iko mbikirite. Na kamwiri gaiko? Utiko, uti kamwiri ndi nthongi. Arafu nukumenya muntu arija ugwe nontu ona wika no uo ukurega. Ati ukurega, ati ukurega, yani in a polite language. Ekurega inya ekuruma. Nukuelewa? Ii, kukuruma marumi. Kai ndaigua uni ntita kairi mwari ambira twenda mwira ari uni. Timikinye ukairi. Kampambiria kuthugania ungi. Irio ndaringire my dad thimu ndamwira ni maisha ri ijomire mono, kurio twaringa thimu kwa neighbor wi kuraja raja gwe landline. Twaringa riu baba aria agucoka kwandikwa KCC. Na nyuki. Ndamwira, uni kwenda tona nambira imbitie. Ndaitionete ndamwira ni aba, nukumenya ani? Nukumenya waisa wambirie kuoja face wi mwana uu. Ndamwira, "Ai, baba, maisha ijomire mono." Auria, "Urenda bibi atia?" Ndamwira, "Ndenda umbikie cukuru, nontu indona afadhali nkithoma. Ngukarakara wega." Ndona ndi cukuru nkithoma, ngukarakara wega. No tukia mbere utibio ngustrindira. Sabuni yankuewa, kila kitu ankuewa. Imenya utikumenya ngugi ndathithitie kosi indi na wirigiro uria ngutonga nontu ndona ari bara bang'ari bekirite nkunyu bathongi. Aui! Ukona ni umbati kwithirwa nthongi uriku? Nkeja kwithira we, maisha ija mama mtu wangu. Ino ndamwitire na mwiri nkwenda kuthoma. Ambira, "Inchore, ina nkwenda kuthoma." Kwi mwari umwe ari my friend etagwa Gaki, thaai ethairwe daktari general. Nwe, by then, inya we nendaga gwita KMTC. Ambira, "Twa apply, twenda kuthithia buria tuthithia atia?" By the way, nda applyire, na ndirona, na ndiratonya, na ndirathoma. Ndathoma, KMTC? Ii, Nyeri. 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 Ndathoma ja miaka 3, my dad nambirie ukara jeka kuremerwa. Ambirie ukara ja Indi othire course iriku riu? Medical lab. Ii. Ambirie ukara jeka kuremerwa. Nindaungia ni kinya na pharmacy bou, hapa na pale gutonga. Ambirie ukara jeka kuthithia atia? Akuremerwa. Akwambiria ukara jeka akuremerwa. Nukumenya kwi bangi bena nyuma ekwa, batusukumite. Kiaremerere o. Aremerwa kuria, na utiu ambirire. Atambire thoka aremwa, kana imbeca aga, kana natia gwakara. Aremwa. Lakini nkija kurani later, and I'm sorry to say, i my dad, na napasire, lakini i my dad. Ndejire kuelewa ka aria kugwatana na madam ungi, enda kugura replace Mathi. Mathi. Kwou madam uu nwiji ejire maishene jawe, riria arari wenka, ti umwe nena mu, na ndiu niu gwakarire gwe kirarema. Ndendelea na miasurire, ndeja ndi kuuma ndakarakara, ja 2005. Ndacoka o mau akairi ndona nari nao maisha jatiumi. Ndacoka mau akairi. Riu nukumenya riu nandi ndina kosi mwiri. Esaro niko kwa damu. Na hata hii ingine iko. Kwou nandi ndikwina mama wa, ndetire ndambiria kurita ngugi ya salon. Nkirita ngugi ya salon, ndaciandikithia kuthithia computer course. Ndambiria kuthithia. Ndauma salon ugoro, ngeta nkathithia few hours, mwanka ndamigwata na ndaewa certificate. Alafu ndi ona au Maua, ndarugura gasalon gakwa. Ndikurugura salon yakwa, twasukumana, twasukumana nio mwanka 2007. 2007, maisha jambia kuuma Maua nandi. Chakwambiria kuuma, irio ndabangire kuuma Maua. Ndikuuma Maua, Ndatigira my sister nandi. Nakurire. Ndamurenkera Saro. Ni ndacietera. Ndauma nau ndakamata twinto twakwa ndeja ndakombora Kinoru. Ndauga Meru inao maisha jothi. Tunanga mono ba. Ndeja Meru. Ndakombora nyomba Kinoru. Ndeta ndachwa ngugi e Saroni o nau town. Ndambiria kumita. Nkirita ngugi iu e Saroni. Ino ndatirimanire na daktari umwe. Ndutirimana nawe, tukiarangagia, meani ndi mwaria. Ejo au Saroni o muka tukiarangagia ambira gwi kambuni iguchwa distributors. Ndamwira, kethirwa kuu baguchwa ri, uni no mbite ngugi, ndamweresa, ndamwira nthomete mwanka na, so no mbitire kambuni ici mbi ngugi. Ambira nandi nontu nacio ndawa iria twendagia ri, ti ndawa ici cia kawaida. Twendagia herbal. Kou you need wije tukurecruit na what na what na what, mwanka umenye i ngugi. Ndamwona igita ring'ana, ambirire ki 6 months, ndamwira sawa. Indi ntijaa full time nontu nukwerewa nti na mbi. Ii, ti ngugi ingi ndi nayo. Kou nkejaa riria nkona kanya nkeja, riria nkaga nkeja. Andambirie gwita, ndarecruitiwa. Nandi ukundwa murigo jwaku ino ukendia. Weru icio ndawa iu ukendia na, bahati nzuri, ndethira kwi bendagia ndawa Gakoromone. Iu cia miti baria, nukumenya riu iria ciavumite mono. 2007. Au, ciavumite, ciacikite. Ndeta ndabethira, ndagwata nabo. Ndona uria bendagia, ndona niu bendagia uu, ii, niu bendagia uu, ii, niu bendagia uu, ii. Ndaa unthu nandi. Kethira uraigua muntu atwikite unthu. Ka nkwire, ndagura machini cia guciendagia, ndawa iu cia miti. Ndaina. Ndaina. Ni ndaria kiewa kia wini. Ndaina. Ndarungama nkaina kibali kiria Ngai ampete, imbuga ii kinene. Ndarungama nkaina antu bakinya ngiri, bangurira kaseti iu, na bacoka nkabenderia ndawa. Nontu ndawa nacio ndiriwa na commission. Ii, ngacoka nkabenderia ndawa. Na nukumenya ni ndi na knowledge. Imbi nkwendia ka imbi nkuuga. Ii, kwou nandi jaja jangi nkathithia, ijaria ndethira antu bakithithagia na kienine, nontu no mwanka uthithie kenda wa attract antu beja, ubera biu ukwenda ii, ubera. Mpendetie CD, kaseti iu, kaseti iu ndirenda. Ira wambiririe kuina ugu? 2006 iu, irio ndainite, 2006 ndio maua jau, irio ndainire. Muntu uria undingire ngita na arandekondi, na kinya ndwimbo ciakwa iria mbinite nyingi no wondingaira ngita, i Murega Baichu. Ii, Murega Baichu. O ndio maua jau, no ndekondere, nontu ni ndari muntu wa kanisa. Ii, na nuku inya inkuregwa inya na kienine, ntikwendeka, ndekiri maki Ngai. Ii, nontu ndingimiambiria, ntingimiambiria. Riu nukwona tubeca itugutonya, nontu ka commission gaka, ndi salon. Kwelewa? Tubeca twambiria gutonya. Na twambiria gutonya, ndarekondi rungi kwa Saira. Aria ki Mwendantu. Mwendantu EAPC. Ndarekondi rungi one lady. Yetaa uu, ntiumba ukwira imbi. Kethara na wa. No mere riu kaseti nuji itare a piracy. Nontu weta, weta upirate iu weja kwendia, eu gacoka. Kwou nandi original iria eriti kuuma kiri original copy. Iu tweta chrome. Iu noyo yonka akiuma i njega. Kwou iu indendetie. Na ndendia bwega mono. Ai, ndambirie kwona mbeca. Indikana iria uchumi erugurirwe urio. Shopping ya mbere kuthithia shopping inyingi ya 1500. Ndamithithirie uchumi. Ndanite inya mpairite kiratasi ukenda antu bona ndauma uchumi. Bagukira. Bankira. From then, ndetire ndaturia maru nyomba gwakwa, nyomba gwakwa ndikuthithia shopping ya 1500. Ndera Mwathani Murungu, from today, ndenda uchenjerie maisha jakwa. Na ntikwenda ukara maisha ja thina kairi. No ndungame na nkauga ntakara maisha ja thina kairi. Thina maisha jathirire ja thina. Ndambirie kwona mbeca, ndambirie ukara mucuri. O au nkiendagia ndawa ri, ndatirima na Ngechu. Ngechu Mburunga. Ambira, "Sauti iu eku, ukaminyankia." Ari, ai, kintu kiu kiambiria kuthiurunka akirine ekwa. Mbati kuthoma, mbati kuthoma. Ai, ndona ungi. Ndatirimana na mwene Mwariama. Ii, Mathenge. Mathenge. Mathenge wengwa riu. Ambira, nkiendagia ndawa ona kenini. Ambira, "Sauti iu eku itikugwira kwithirwa ina, igwira kwithirwa ina redione. Redione fulani." Sura iu eku itikubwira kwithirwa ina, ibwira kwithirwa ikionagwa TV-ini. Ai, ndamama ndaigua gintu kiu. Ndaigua TV, radio. Wona. TV na radio. Irio ndambiririe gucwaa uria mpumba kuthoma. Ndambiririe gucwaa nate mpumba kuthithia journalism. 2010. Kuria ndirarita, turarita kwi comedy twathithirie na Banchebere. Na ini ndamiandikire. Ni ndari script writer. Ndamiandika uria igeta na uria ikathithua na kila kitu, na ndacwaa muntu ukame. Na nukumenya riu inya ethirwa ngitu nambire gintu kiria ki mathuganione jakwa, kinya nkithithia kiu giti mathuganione. Ndi after kuona mbeca. Uni ndi after kupata pesa. Ndamirita, ndacita cio kiuria. Ii. Ndekira matano, ndamiact. Nyamu riu nianjire gucika. Evuma, kwi 2010 ri, njo shughuli ciakwa na aja, mbijirite ndawa iu ndendagia. Ndaringirwa thimu i Royal Media. Ii, munene wa Royal Media, uria wari munene by then. Andingira thimu. Amburi, "Witagwa fulani fulani?" Ndamwira, ambira atiri, "Ugu uria nkwenda ri, nkwenda gukwona." Ndamwira, "Sawa." Uri ino ri, ndamwira, "Ndi Nairobi." Uria wetagwa Mwenda Munene? Ii, ndamwira, "Ndi Nairobi, ii." Ambira, "Kwou no twonane?" Ndamwira, "Ii, ndireja turonana." Ambira, "Ugwe ri, ii, no ngucwire kanya ukambiria kuthithagia nyamu uria iriku?" Comedy iu. Comedy iu. Kethira bahati nzuri kana mbaya, tukurikia kwaria arau, au arauma, uratonya Mbaka Muriuki. Kanini, kanini na Mbaka. O comedy iu ekwa, no yetumire mbitwa. Ka Mbaka arandingira thimu. Arambira kwina interview ruju. Naume ndaringairwe cionthe ndi Nairobi. Ambira kwina, andingire thaa 2. Ambira kwina interview i ruju. Ruju, Royal Media, Chaka Place. Na ikethirwa ikwambiria thaa 7. Ina uri inya kethwa i Meru ri, kaba urare gu travel. Wije. Interview. Igita thaa cia gwita interview ciakinya. Tweta twatonya interview. Ka nkwira ndathithirie ndemo imwe. Moja, imwe akiu, kurungama akiu, kwari mbica, nduga ntaririe inya ndagika 3. Hapana. Ndirwa nkare nthi. Baba bangi bakara becokairwa. Ndamenya were, uni. Aba boeka iwe. Ni, ema ndigirwo mpaka ugwa basi. Usiongee tena. Weka. Ndamenya, woe. Ndakara nthi, lakini uji ndejite na nkoro ijiri. Ndakara nthi. Mbere nkinya tea room, ndaringirwa thimu. Ambira atiri, "Ugwe ukaana Meru ruju, itukwenda kuriku? Itukwenda Royal Media." Twerwa tuthithie ndemo ingi, tu bairi, twathithia ndemo iri. Twerwa nandi anei tukagwita. Twikinya kairi tea room. Runene ruu kairi, Mbaka atwira, "Bukaana, rokeni ruju, bwambirie ngugi." Imagine. Ndeja ndona ngugi. Ndona ngugi, ndona ngugi Royal Media. Hai, nata nshikire, nara Meru mvumire. Ii, isiribana riu. Isiribana riu, isiribana. Na nticho nandumira riitwa riu. Areni. Tukwambiria nyamu uria akinderwa nchiere riitwa, ndachiere Siribana mwekuru Ntonkoroi. Nkeja, mwanka ndambirie kwigua nkinoga, nkwigua umitiganiria nontu nara ground ndona mbeca cia ndawa. Ndaria mbeca o borisi. Mantu jana ndathithitie mbeca cia ndawa i maingi mono. Ndeta inya ngachwa daktari, akeja uria wina machini cia kuthima, atinda kuthima antu gakaria mbeca cia ithimi na nkara cia ndawa. Kwou ni ngaita commission yakwa nkathithia ata. We ni indandiki, indatonyete kiamene inya kingi gietagwa Tasiri Africa, indatonyete Green World. Biu bionthe ugo mantu jeririte ndi na mandawa, indatite shughuli iu mono. Nandi au nio ndenderere kuthoma thoma, nontu riu nukwerewa nukwona tumbeca, nukwona tumbeca, nukwona tumbeca. Ndiona au ndaritire ngugi muga miaka 7, 7 years. Tiro ndetirwe guku, ndetwa Meru FM. Ndeja ndathithia kandemo gakwa au, Karui twaria na munene, Gituma Makathi mono, ndethire ntethire ungi. Irio ndaerwo show Mid Morning. By the way, ntejite show Mid Morning. Ndejite reggae. Nontu itwathiaga reggae na Kithera. Twathithagia na Kithera. Mwibaigitwe no mithithie.